Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya nyontsi pia mdjoka uridunga harumwa ze siti nkuu rasharikiana pvwadzima habari za Komori, nana ye zimbawa za matangazo ikao ngarishirikianao pvwadzima, rihundro utukufu holiho nde namna ye hawa ivumao harumwa yentsi ridjuwa ukaya ele suala lahe mtoto wahe coronavirus. Linu suala ikao lirengwa ne dunia hunu hatru, hunu masiwani. E raisi wahe daula hashirikiana pvwadzima ne madhwamana mbali na mbali ili wahifadhwi owanantsi. Na harumwa le suala linu, harumwa ye shiwandza sha ndege Moroni Prince Said Ibrahim inu rambao ADC, e dhwamana mhuu wahe le shirika la ADC, bwana Yasser Ali Assoumani hashukuriwa ne mhuu wahe daula uhusu e namna wo ulimengu wendesao yeze le suala la uhifadhwi wa dunia uhusu ye mtoto wahe coronavirus. Ye certificat nkuu ikao ye madhwamana wahe le shirika la ADC wahundrana nilo, wahantsiwa ha daraja ya sita harumwa ze ntsi zahe le bara la Afrika, ikao ndo wadjihifadhwi wafanya hazi ndrahafu harumwa omwaha unu wa uhifadhwi owanantsi ne dunia harumwa ye mipaka, harumwa eziwandza mbali na mbali. Hunu Yasser Assoumani hahundrana no utukufu ikao lelo shabakati la internet ya ridja rihunane harumwa mpango makhsusu, mpango ikao ngodjo halikiana ne namna yahe hawa iyo, ne ze mbwana yaziwanao ili ye le shirika lahe shiwandza sha ndege shiparihanihe na inu yambwao certificat ikao ngedjo uruhusu e shiwandza wisho shikubaliwa ne dunia he daraja ya sécurité ne miva yontsi pia. Karina ulawa harumwa le suala lahe siasa, pvo ridjuwao ya ukaya ye miharibati mengoni mwiyo itsindziwao, itsindzao shero, wakati unu ndo wana wa Ndzuwani walio pvondze harumwa le bangwe la Facebook ikao ngwarauwao haku haku, holiho Yasser Assoumani baishika raha kadjadjitamka. Na le suala wana wa Ndzuwani wo wendji, makabaila wahe Ndzuwani wasoma harumwa ye Ndzuwani wahimiliya Rais Azali Assoumani, o wendji wahao ngarizambao ndo. Izo zontsi pia ngizo ufahari hosoni mwa Yasser Assoumani. Zinde mana ikao riraraza lelo ili ridje rimnikeni ompango mahususu unu. Nasi ngarimwishiliyao ili mkubali uka pvanu ngasi ndasi naye kwezi, bwana dhwamana jimla. Inga wedje ne hawa ivumao harumwa o ulimengu apvaha, ne le suala lahe corona, e namna washinda wafanya hazi ndawo na wandru wahao hata mwahundrana no mdai ukaya entsi yahatru ikubaliwa harumwa o uro wahe daraja ya sita harumwa ze ntsi za Afrika. Udjiferesha namnadje harumwa le suala linu? Marahaba mendji, hamwando ndo uvoshelea marahaba o rais wa idaula ne serikali yahe, mana nde hasibabu nde wao, nde renda ta rapara utukufu unu ra certifielwa. Nishukurie wananya wontsi pia rifanyao hazi pvanu pvamoja, ya Sekna, i Comeri, i polisi, i gendarmerie, BGTA, i armée nationale, na ma techniciens wontsi pia rilio hunu, i phytosanitaire, na i douane, wantru wontsi pia. Kula mtru asi ana fuvu pvanda mwana harumwa maendeleo ya hunu aéroport. Pvavo, utukufu ndo wo watru rontsi pia, be tsi wa mtru mmoja, tsi wangu weke, be wo watru rontsi pia. Be alhakika, i serikali warisaidia kiasi ya hutosha. Mana pvani wakati rakotundwa, msijua amba wakati iliyo amba ri wade unu ureme dunia, kula ntsi yakorenga hatua ya hubaya ya aéroport ili djivukishe. Na uwade unu, nde hushukuri amba zi mesures iliyo amba nde zarengwa na mhuu wa idaula, ashindi azirenge wakati iliyo amba ndo wa lazimwani, mana hubaya i aéroport, na pvavo ishindi harumwa e vague ya mwando, rishindi rihafadhwi hata kapvahidjiri udziro mwengi. Pvavo, harumwa wakati wo ridjipara amba basi ritsobuwa djedje ze aéroport, ma pvo wantru wabaya, be pvo wantru rikentsi na wataalamu wa hunu dagoni, rifanya hazi, irende rieleshe likatiba lini i serikali, walirenge mihono mili, o rais wa idaula alirenge, alifanya lahe, waripva zi moyens, mana wakati raba ile aéroport, pvo karakana moyens za recettes. Karishinda radjilipva, karishinda rafanya hazi, djeli kaka ripva lifuvu lilo, karatsoshinda rafanya hazi, ta zatukuziwa ne dunia. Donc, leo, nakovendza tu nimwambieni, Amba isheo shisho utukufu uwo, wo wa Imam Azali Othman, mana waye ndako surveiller, waye ndako dunga, waye nda riva zi moyens, hata rashinda rafanya ze hazi ili amba nde za lazimwani, hata i aéroport yatru yatukuziwa, intsi yatru yarongolwa ha wema, racertifielwa, amba ra mengoni mwa ze aéroport ntukufu, ze aminiwao ne dunia, amba mabiria watsodjuwa wadje, wapashie ha usalama, pvatsina hukamba pvwa mtru atsotuhumulwa no hushumpiwa no uwade wa coronavirus inu, au uwade wangina, ili yo amba wahushumpia wantru. Bwana dhwamana jimla, harumwa ze taabu izo ikao ndo zashinda zafanya harumwa mwaha hata wahundrana na ushindzi, hama nde namna wazamba yapvo, upande waho wandru hazi, wakawa wapveha u chômage technique, hushindi huwaredjeza apvaha, hau eka kudjashinda wawaredjeza, ye ngo watunduo namnadje harumwa hawa ya maesha na udziro uvumao harumwa dunia apvaha mahususu na hunu hatru. Ndo huka amba wantru wa hazi karawalisha na si risiwafikiri na wasi rifanya jitihadi amba walio harumwa zi, waswire wo zi hazi zinu leo, wasilipva 80% ya i salaire yao, walio untsini mwa 5000 wasilipva 90%, wo walio harumwa i chômage wasilipva i 40% yayo. Donc, alhamdulillahi rabbil alamin, taupara pvasa pvani, ndo mwezi unu rilio pvanu rahadi wantru kawalipva, be karisiwa. Mwezi pvasifanyishiha retard ha zitaabu hale zilio, be alhakika rishinda toujours raiwana, na hwenyesa upvoshelea marahaba i sirikali, mana washindi warisaidia mezi miraru, ili yo amba wantru walio wakolipva, wantru walio harumwa i chômage, ili yo amba yesitsongesi ya leo rishindi riwaswili, mana djeli karaka para msaada wo, ne karatsoshinda rawaswili, na humia wariangalie zaidi zaidi, mana leo ritusheha, tsisirongoa ndo wami weke be nde secteur iyo ndzima iritusheha swafi, mana harumwa uwade unu, uzo kweli économie iremesheha montsi, be hususwani transport aérien, yo ikodzo zaidi zaidi. Leo msijua amba ribuwa aéroport, be hasibabu nde intsi, be harumwa rentabilité ya aéroport wiyo wiyo, zi recettes zishuku ntsini, na zi dépenses zengedzeha zaidi zaidi. Pvapvo karishindri upvua ngayo neka karapara i msaada wa i daula, msaada wa i sirikali, msaada wa mheshimiwa Imam Ghazali Othman, ili rishinde rifanye zi hazi, he namna lazimwani te accréditation ini ijue idumu, mana lazimwani riraswire ha ukwelu ya mabiria ili yo amba ndo wajao harumwa intsi, na mabiria walawao, na pvapvo ka introngo yeke ishindu paruhana, neka rashinda rapara moyen financier costaud, ili rashinda raswire sécurité, raswire sûreté, raswire hygiène, raswire santé ya wantru ili yo amba ndo wapvirao harumwa aéroport zi. Bwana Yasser Ali Attoumane, ika ndjashinda na diwaza, ngamtanabahi ya ukao wa Komori, ha mwiso pvanu, wawahi washangaya uhusu ye certification yahe shiwandza sha ndege shahatru mahususu. Hauka rihundrana ne certification yahe dunia uhusu ze mesures barrières, uka intsi yahatru ihantsiwa daraja ya sita harumwa ze ntsi zahe le bara la Afrika, yafanya hazi ndro harumwa omwaha unu uhusu ze mesures barrières. Yapvo Wakomori washukuria ne ze hazi izo. Lakini iharara ngiyo harumwa e certification yahe aéroport wiyo, hapvo yakapvalawa fuite ya mirongozi ya uka mkini ke kakarudjahundra ye certification inu, ye aéroport idjo ukubaliwa harumwa le bara lahatru lile, masiwa yahatru ni ndi aéroport ya Dzaudzi. Wakomori wandjia harara harumwa le suala ilo. Eze mbwana uzendao pvwadzima ne wizara yahe misafara, ngamwendao namnadje, ingasidje apvaha uhusu e certification. Zo nakotsaha nimwambieni, aéroport tsi yani raha ka certifielwa. Ne za avion zija. Donc, ndo hwelewa amba i certification ini Komori iratifié amba isilazimani harumwa likungumanyo la Afrika linu kula wantru wakena aéroport omwe mbili, ili Iyo amba zi certifielwa, zi rassurer. Ini namna ya hu rassurer i dunia, be aussi ini namna iliyo amba yo jouer au niveau économique. Mana wakati iliyo amba aéroport i certifielwa, yo kana ndzia iliyo amba yo djo vura zi kompanyi mbali na mbali ziliyo duniani, ziamini amba hunu pvahanu iliyo amba neka risendra be ila washaka amba kapvatsi taabu. Vavo wasi risena mbio non seulement amba ye aéroport i certifielwa, ili ridjibu i engagement iliyo amba nde daula ya Komori yairenga usoni mwa wananya, be wasiwasi ine intérêt ya hukamba i aéroport yatru itukuzihe zaidi zaidi duniani, ili i ankiba ye ntsi yatru idjuwe basa uhe haraka, mana neka ezi avion zidja ha wengi ntsi dju, vavo yo urongolwa amba i ankiba yatru, mana vavo pvwa ma investisseurs, pvwa ma touristes, pvwa i diaspora yatru, vavo isenyesa amba intsi ibasauha, vavo i économie itsodjuwa yengedzehe, irenge fuvu pvanda mwana harumwa i croissance économique yatru, i taux de croissance économique idjuwe ye évoluer, mana yo mengoni mwa zi ntrongo i tourisme, wasi karisina namna yangina ya ubasauha katsi nde tourisme, vavo aéroport inu mbinga ya i tourisme, vavo wasi kari certifier aéroport ini ritsoshira riwaswili. Mwelewe amba ini isingia harumwa imiva yontsi pia. Na lifuvu ndribwavu le certification ini, isa rili waswili. Mani apvasa ni zibaki nde fuvu moja, harumwa mafuvu matsanu, iliyo amba nde labaki, wahudja, wadja shahidie, amba zo rawangishia, zo wazona, zo kwelu, harumwa i terrain, sur le terrain. Donc, vavo ye aviation civile irangishia, hudja idje itunde, mana vavo watsu assister wadjau na wantru ma experts wadjau, ili wantru waone kula pvahanu iliyo amba kapvakiri ridjuwe ricorriger. Na kabla ili rishinde ridjuwe ripare i certification. Vavo nitsaha nitowe tu i harara ya huka wasi karisifanya i certification tu ina amba rishindana na aéroport fulani. Be wasi risifanya i certification yatru ini ili ridjibu ya mahutadjio ya i aviation civile internationale. Nasi risiamini amba ra harumwa ndzia ndjema, na pvanu tsi hale aéroport lazima nidje icertifielwa, mana za hazi nyengi zisa zifanyishiha. Bwana Yasser Ali Atoumane, amdhani ka ye masuala ya halikiana one technique ni hazi ya hele daho ne ze dhwamana wa zizingara, amdhani hama bese yapvo rindjia rikaza kifu yapvo, ngarindjia wapvaha harumwa ye siasa uhusu huka we mwana Mkomori, Mndzuwani, Mngazidja, mafunvu yao ngao nayo yo mayili, hawa ivumao apvaha harumwa le bangwe la Facebook, huka le bangwe la Facebook yapvo ndo pvahanu ye siasa ifanyishihao. Karibu andza rangalie ngarihundra uka harumwa le siwa la Ndzuwani, wana wasoma, ma politiciens wahuu, wendji wahao ngwao pvadzima na Azali Assoumani. Yapvo karidjamba ukaya wontsi pia, sha ngarambao ndo wendji, ngarionao, hauka ngarionao harumwa le siwa la Ndzuwani, wandru wakana Ndzuwani, ze Ibrahim Halidi, ze Said Ali Kemali, ze wendji wahao wapviri, ma leader wao wapviri, apvaha, linu beya djindwa djina, le beya la Mohamed Bacar Dosari, ze Ahmed Djafari, wewe Yasser, ze Mirwadi, wao wontsi pia mhimili ya Azali Assoumani lelo. Ye hawa ne le twara mwolilio baina yahe le suala la 2021. Linu, ngohisiye hawa ilo Ndzuwani ngiyo namnadje, haunika wa Komori zo waonao. Wami tsisijua niwambiye ntrini, mana suala lo kalisi Ndzuwani. Suala la 2021, mana lazima nujue amba mengoni mwa wana wastaarabu we ntsi ini, mengoni mwa wana wasoma we ntsi ini, mengoni mwa wana wa siasa we ntsi ini, be Wandzuwani wakiya mbeli. Vavo waselewa amba baada iliyo amba wantru wabadili sharia, isharia sho lazima nishistehiwa, na wakati iliyo amba shistehiwa, ndi ntsi yatru itsojua uipvue ngayo. Wandzuwani waenshi zi assises hali zafanyishiha, waenshi référendum hali yafanyishiha, waenshi zivote za mauraisi hale zavira. Waono i communauté internationale, hale warenga fuvu pvanda mwana, harumwa zi wakati zintrongo zo ili amba ndiza kofanyishiha. Waono hale uraisi wa idaula wakati apara zivote Imamu Azali Othman, hale alahikiwa harumwa intsi ya Farantsa, ili amba c'est la première fois harumwa histoire ya Komori, raisi alahikiwa ha sheo na sheo lila à l'Élysée. Waenshi zibarua za maferesheyo ze zintsi ze dunia kamili, ntsi ntukufu, zi puissance zontsi pia zakomfereshea Imamu Ghazali amba waye nde avotewa harumwa wakati unu. Waye nde astahiki yarume i Komori. Wana wa Ndzuwani waenshi leo harumwa likungumanyo le bara la Afrika, wakati ilio amba waono waenshi amba ndeni nda lazimwani wake harumwa biro henda wafikirie libara la Afrika. Ndeni nda stahiki. Ndeni nda lio no uwezo ne biswara na Azali Assoumani atsaulwa mengoni mwa wana wa Afrika walazimwani wendo wakilie mbeli likungumanyo lilo. Leo nisiamini amba mwenshi harumwa i investiture yo rais wa Tanzania, ilio amba yontsi mwandzani watru, na harumwa investiture yo muono amba Azali Assoumani, hari nda wakili wananya ma président ilio amba ndo waka waswili vavo na zi délégation, ilio amba ida kotowa ikalimati shukra, hahufereshea urais wa Tanzania. Zizo pia zo alama ilio amba zisenyesa amba kavasi 2021. Zo alama zenyesa amba wana wa Ndzuwani waelewa, wasiamini amba i 2021 lini suala la hutia ubalbala na umenyefu, be lintsi suala la hungia harumwa usalama wa intsi, lintsi suala la hungia harumwa maendeleo ya intsi, lintsi suala la sharia, be lini suala la umenyefu. Vavo nakotsaha nuraswire amba lisuala lilo kalisi harumwa mawongo, kalisi harumwa zifikira za Wandzuwani, nisifikira amba lazimwani mkini mwadzisa nde zisiwa zangina. Mana Wandzuwani leo waelewa amba katsojua warumilwa na wananyawo wa zisiwa zangina. Hukamba leo waja wajimenye, watezeane sheri, wapvuane sheo, wakati wo uviri. Leo Wandzuwani wasenda mbio amba Komori ibasauhe, Ikomori yende mbeli, rike mengoni mwa ze ntsi ntukufu za idunia, be karisi kama premier harumwa nkondro. Ndzuwani ilemewa, kaisi harumwa zidaraja zo. Wala kavasi mwana Mndzuwani avendza we Ndzuwani, ilio amba saribia Wandzuwani amba wawane wapvuane sheo. Wo mtru ilio amba kasilala Ndzuwani, wo mtru ilio amba kasifikirie Ndzuwani, wo mtru ilio amba kasivendze Ndzuwani, nda ashemeledzao nkondro harumwa Ndzuwani. Be kula mwana Mndzuwani, mwendza imani ne Ndzuwani, avendza we Ndzuwani, atsaha we Ndzuwani itukuzihe, ashemeledza usalama, ashemeledza uvamoja, ashemeledza maendeleo ya Ndzuwani, ili zitaabu zilio harumwa Ndzuwani zilawe, Ikomori ijuwe yenshi vahanu vamoja. Leo musiamini amba leo idunia yontsi pia isenda vahanu vaho hukamba wantru wake shintru shimoja. Leo msona nde États-Unis ilio amba nde puissance mondiale, nezo harumwa 52 États, zitsanganyiha leo zina raisi umoja. Namna ntrini Wandzuwani waona ukutuzi, amba zi résultats zalawa harumwa ukutuzi zo. Ndo wasi wana Wandzuwani nde ramenyeana, ndo wasi wana Wandzuwani nde rangamidzana, ndo wasi wana Wandzuwani nde raregea nyuma. Leo kavasi namna ya ukamba Ndzuwani ije irumilwe tsena harumwa nkondro. Rielewa amba Ikomori, reka vamoja, reka shintru shimoja, reka harumwa, quel que soit mwana Mkomori tsoka amba ndarumao neka Mndzuwani, neka Mwali, neka Mngazidja, ndarumao, be karisina ndzia ya huvira, neka tsi ndo hukamba Ikomori ke vahanu vamoja, wana wa Komori wake shintru shimoja, nde Komori itsojua ipvuwe ngayo. Iyo nde fikira ya wana wa Ndzuwani, wavendza we Ndzuwani, walio. Be kavasi namna ya ukamba rije rumilwe tsena, Indzuwani yatru irendre vahanu ilio amba nde vahanu valiwe nkondro, nde vahanu va uwana, mana nkondro ilio Ndzuwani, wo tsi mzungu tsi nda tsofa wala tsi Marekani wala be wo ndo Wandzuwani walio Ndzuwani, na wasi karisi tayari wana wa Ndzuwani. Ilio amba nde rijitolea ha huvendze Ndzuwani, amba vahidjiri tsena nkondro, vao risiamini amba i 2021 kaisi baoni harumwa wana wa Ndzuwani, Be wala tsi samina mba pvwa mwana Mwali au Mngazidja ili yo amba anayo. Ini mbinga irumilwao na wantru watsahao yezi warume, ndo watsahao wadja watriye ntsi harumwa balbala, ne dunia iconfirme amba kapvatsi 2021, mana harumwa zintrongo namwenyesani zo zontsi pia, be zisenyesa amba Imam Azali asilindwa organiser voti de 2024. Mwanama mudiru jimla wahe le daho la ADC, ngamono hama holiho de maoni wayawonesa pvo, no upvedzwa matso wawonesa yapvo, kutsu amini uka ngapvo wana wa Ndzuwani walo ne fikira ya ukaya wo ukutuzi ula wauhundru faida ohawo dju, wahundru matraka, wabasauha, baanda ya ndo ukutuzi waho mwaha 1997 hudja o mwaha 2002, baadhwi ya wana wa Ndzuwani watajiriha hata sababu ndo ukutuzi ula ye bila wewe uyinikao ka yaho ukutuzi. Ngono ka ye Ndzuwani ili hasara. Na pvo ngapvo wambao watajiriha, wahundre mikarakara mbali na mbali, baadhwi ya wana wa Ndzuwani wambao izo ka wahundru mikarakara, wami watajiriha. Binafsi, tsitsodjuwa narongoleya mtru, be nisuhambia amba wantru wao wakafikiri, waka akili ya mbeli no ukutuzi, wa regretter kiasi ya utosha. Mana Indzuwani nde yakodza, Indzuwani nde ya, Wandzuwani nde wamenyana, wapuliana sheo, leo neka musipara wantru amba wana wa Ndzuwani kasudjuwa waenshi Ndzuwani, wao Azali tsi nda watowa mosha. Be we nde wasi wana wa Ndzuwani, nde rakudungana, ha hutsaha rangamidzane, hata mtru ahifa, maho ahifa ni kwa kubuluwa wendru wa mdziha. Kutsaha autorisation harumwa wananya wa Ndzuwani, amba udjuwe wendre Ndzuwani, wawe mwana Mndzuwani. Zo ntrongo iliyo amba zibaki harumwa maomo yatru, zibaki na harumwa za ankili zatru, za hweledzana ka kula mwana watru, amba aletsi maendeleo mema. Donc, ukutuzi, kakushindu mba aya harumwa Kur'ani ili yenyesa wamba ukutuzi yo khairi. Be wantru ushemeledzewa pia amba wantru wake pvahanu pvamoja. Ra maislamu ushemeledza, ra makatoliki ushemeledza amba wantru wake shintru shimoja. Leo kutsodjuwa neledza amba leo, wantru wasiparle Union Européenne, Union Africaine, Union, et puis hatru hunu, je dis par amba lazima ni Ndzuwani ike mbali, Mwali ike mbali, Ngazidja ike mbali. Yaani yo tsi hadisi mweledzesheha. Donc, ntsanu hweledze amba harumwa ukutuzi ule, tsuhaeledza amba Wandzuwani wakodzo. Besha uka ngapvo wandru wahundra mali. Besha, yo, na yo tsisiona. Na ivutsa matso tsisona wantru iliyo amba wapariya faida ukutuzi. Waka wafikiri amba wahifanya ukutuzi, watsopara faida nyengi, watsoka fete. Be Mndzuwani, trongo yahe akwe itsaha akayelewa, harumwa ukutuzi ule, et puis yadja détourné wana mapolitiki, Mndzuwani akotsaha nafasi ya. Mndzuwani akotsaha ake karibu na idaula. Na iyo nde ini Imam Ghazali yaishemeledzao. Atsaha wamba ipasiporu ifanyiwa dja Undzuwani. I extrait de naissance yaliyo nyuma kele ifanyi. Basi lawe amba mpaka ashuke Mtsamdu, awadje Ngazidja, awadje apare pasiporu. Ha? Donc, iyo nde i déconcentration ya ipouvoir harumwa zisiwa. Wandzuwani wakoshemeledza zitaabu zizo za hukamba watsaha wake karibu ne yezi. Bo Wandzuwani katsodjuwa warongoa amba watsaha wadukuwe mana watsaha rume, mana mengoni mwa wana warume intsi ini, maha mengi ndo Wandzuwani. Donc, ukapvatsudjuwa pvwake contradiction yamba pvanu wantru wasudukuwa mana ritsaha rume, yo itsodjuwa ike, mathalan na wana wa Mwali, mana wo nde kaparo ruma, wakotsaha warume. Be wana wa Ndzuwani, wo rangu wakati wantru warenge indépendance, ne indépendance ni irengwa na mwana Mndzuwani. Aruma zaidi ya maha 11, harumwa yezi. Vavo wotsudu wakana swafu ya hukamba population yakomi ya kwelewa, amba waifanya ukutuzi, ndo watsorumao, na wo wakoruma, wadaka kazi ya huruma. Mana ta ma président wadja adunga vavo wakoruma. Pvanu Djohar, ule wasira, wasi vorole wana tsara kofikira amba ule Mndzuwani. Ha? Deni Ben Masudi, ule Mndzuwani, na wadungu. Donc, pvani leo wasika yaka mastaajabu, amba mfano, mheshimiwa raisi Sambi, pvo aja koruma, be ile kaka ntrongo mpia, hatru wasi wa Ndzuwani. Ika mpia wakati kilolo koruma na wa Mwali mana ole ndo wahandra. Vavo nakusanu heledze amba Wandzuwani kaparo ka harumwa iyo. Inkondro ya Wandzuwani. Iliyo amba wasi wana Wandzuwani rilio ne yezi leo. Ralazimwani rivulishie wananyatru Wandzuwani. Ndo hushinda rikaribishe yezi na wao. Rishinde wadjipare, amba wamo ritsaha waripare ha unafasi. Warambiye zao ziwataabishao. Nasi rende mbio rwavulishie, rwasaidie wapare zifaida zao. Izo nde ntrongo Mndzuwani ako zireklame, be Mndzuwani kaparo ka amba tsa sida yezi, awa, mana iyo akanayo. Wasi mengoni mwa wantru rarume ntsini, na apvo karaziya ritsoiruma na leo na meso. Be vavo nakotsaha impa vio, mana wanyu elewa nayi, wanyu rirenga wakutuzi amba Valérie si, mana ile nde ndzia ritsaho rirume. Aha. Wasi randiso ruma, na wasi ndo wahandra raruma. Marahaba, marahaba, o mpango ngwendeleyao. Marahaba, bwana dhwamana jimla, harumwa le suala wilo liho lindjia harumwa ye siasa, ho mbani mwe siasa, ridjwadza rangaliye apvaha, Wangazidja ngwambao inde tour yahao. Baada ye mandat ya Azali Assoumani yandisa 2019, mandat ya 5 ans, ya maha mitsanu ya mwando ikao nge isao 2024. Arudi tsena 2024, toujours ngedjo ka mwana Mngazidja. Hauka, e tournante, badala yakaya maha mitsanu, ifanywa maha 10. Yaani, yapvo si Wangazidja, ngasina maha 10 ya uruma. Na apvo ridjwadza rangaliye ngarihundrao ukaya nyinyi wana wa Ndzuwani apvaha, nyi ndo mlo wendji harumwa yezi ya Azali. Ani nde mrumao tsena. Epvanu e tournante namna djisi Wangazidja. Bada ta wakati wa Sambi wanyu Wangazidja nde mwaka wendji. Ehe. Ini tsi question, ini question ya uaminifu na uadilifu. Azali neka wono amba pvwa wana wa Ndzuwani watsoshindrao wamsaidie harumwa ze objectifs zahe za hwendesa Inkomori ipvwe ngayo, adjatsaha wana wa Ndzuwani. Yo haki, wasi wa Komori. Komori. Ra Mndzuwani, ra Mngazidja, ra Mwali. Leo neka udjoro wamba ra wendji. Yo tapvo djana ya Sambi ne waka wendji Wangazidja. Ye Ikililu waka wendji Wangazidja. Pvanu kapvatsi président atsodja opvani, tadja ikamba hari pvale Wangazidja tu ndo lazima nuwarume. Sizo kweli, harumwa zi directions généraux wasi nde rilio wendji. Ha? Au rina maministri walio wapvo. Yo exemple, ntsanu henyese, amba kapvatsi hali, pvwatsodjo mwana Mkomori pvani, amba asuruma yezi. Taikamba rasitenguwa wanya wa zisiwa zangina ari wasike na yezi. Be wantru kaaka harumwa yezi. Waridjuwao ne faiblesse yatru ya usectarisme. Wo ndo wadjao, le raka wasi, na wo wakana yezi. Wo ndo wadjao wahereledza amba pvale msona yezi ile wale Wangazidja, inde ya Wangazidja, wanyu wa Ndzuwani, ili wapare adhésion yatru, harumwa hu déstabiliser ntsi. Be alhakika, ntsanu heledze, tsuhukamba pvale uraisi adjao kulina mtru we wona, ndewe i équipe itsoshinda imwapporter. Pvapvo we kana wana wa Ndzuwani, akana wana wa Ngazidja, akana wana wa Mwali, ta wa Maore ne woka, wa mtsibu hankili pvanu tsidjipara mbe ministère des Affaires étrangères. Yo kukana mwana Maore. Ha? Na wangina ili wamba woka pvanu, na Ahmed Abdallah ko warenga, watsanganyiha warumwa hasibabu nde ntsi. Donc, namtafadhwali wantru wasike wahi itililiana na zisiwa. Ramorume ntsini, rirume Shikomori. Mana pvale pvwata wakati iliyo, amba leo ya seri wa mvo nilio ne zidhwamana za aéroport. Tsapvanu, wami nde nirecruteo, wami nde ninomeo, wami nde nintrini. Be suku ntsotolwa pvanu lazima nine nazi wa Ndzuwani ndrunga Mangazidja wale ndo wakanibalilia. Yezi, Idarusi bado alio hoho na wale. Na pvapvo tsapvani, tsisi tukuza Wandzuwani, au tsisi fanya zihazi zantru hali eza lazimani, ne tsivola, yo nde zo objectifs président mbazo. Anambia amba lazima nile lishirika lini, lini shirika lio na wana Ndzuwani, na Wangazidja na wa Mwali na Maore, wali wafanya hazi pvani. Sho nilindro nasho swarafa ndjema. Sho nlindro nasho nkena karibu na izisiwa, ndjuwe zitaabu za aéroport ya Mwali, ndjuwe zitaabu za aéroport ya Ngazidja, ndjuwe zitaabu za aéroport ya Ndzuwani. Beka pvasi lera, i président akondro ambia ministre, wambie directeur, amba harangalia tu nde Ngazidja, usangalie Ndzuwani, usangalie Mwali. La. Haundjia bwana Dhwamana djina bwana Yasser. Ndo ndzana ngalie apvaha harumwa ze investissement. Ze investissement durant la mandature du président de la République, Azali Assoumani. Ndo ndzana ngalie, ngarihundrao uka ze investissement nkuu ezindji zifanyisha harumwa e période yinu, harumwa lesiwa la Ndzuwani, upande wa investissement yahe ze infrastructures routières et énergétiques. Pia, nipva pia Ndzuwani ndo watrende. Sababu kana hunu Ngazidja kapvatsi zifanyishihao, sha nyi tsi nde Ndzuwani tsiono. Tsiono ka yezi yinu wa Ndzuwani ndo ibénéficier haku au niveau ya investissement. Pvani, zebari? Wamtsako pvendza nangia harumwa lifuvu amba Ndzuwani pvafanyiwa nyengi, Mwali pvafanyiwa djau. Mwono président Ikililou aka harumwa yezi. Ashinda afanya ntrini aéroport. Ashinda afanya ntrini i port ya Mwali. Kashinda afanya trongo. Na vavo tsopara amba Ngazidja hunu afanya, au Ndzuwani afanya, bi kisenyesa amba pvale président ika Mngazidja, o lazima nwasi wa Ndzuwani rike uri, rilala, nkwenye ritsaha rangalia amba atsodja afanye parele, atsodja, yo devoir yahe, uraisi wa idaula, hutsaha ya masiwa yani ya basauhe yontsi. Kula yafanyiwa Ndzuwani, yo ifanyiwa Ngazidja, ifanyiwa Mwali. El Maarouf ile ifanyishiha, ile pvale isaidia wantru pia. Ngazidja pvanu wa Ndzuwani, waliwa pvanu wangapvi? Wa Mwali waliwa wangapvi? Wawendji hana wa Ngazidja. Mtru atsoka o Mwade, pvani tavingwa amba pvale lazima nende nde Bambao nde hapvi. Narilishe zifikira zinu. Relewe amba wasuhenda mbio pvwake lapitali ndjema Ndzuwani, yo nde hasibabu ya Komoro. Wasuhenda mbio pvwake lapitali ndjema Ngazidja, nde hasibabu ya Komoro. Wasuhenda mbio pvwake lapitali ndjema Mwali, nde hasibabu ya Komoro. Mana wasi peuple iliyo amba wasuvendzana, wasulolana, wasi kushindru para Mndzuwani wa kwelu, wapara Mngazidja wa kwelu, wapara Mwali wa kwelu. Rontsi pia wasi, baba hule, mama hule, ula dzwala hule. Vavo, kula ndjema utsoyonao, amba ifanyishiha washili, wawe lazima ni uishukuriye, uivozeye, uombe dua amba zini, lazima ni zifanyishiha djau Mitsamihuli. Beka lazima ni yaka, amba pvale ta ndjema, nerisurongoa amba ile défaut, pare yafanyiwa leo wanyu wa Bambao. Yalawa ntrini Zilimadju. Ta yadjazi ya mlongoju wa Mitsudje. Ha? Na wayi msurongoa amba nde Mitsudje, na ifanyiwa, ifanyiwa ba. Mais ile yafanyiwa pvale, hautsan mwenye seni. Yalide ya magari ya turontsi pia nde pvira pvale. Pvwa wa Bambao wengi amba kana ta magari. Ha? Waliona magari wa washashi. Belo huka amba zindjema zile pvo zafanyishiha, wasirisimia Mwezi Mungu amba zifanyishiha djau nyuma kele. Zifanyishihe wadjau pvahanu pvangina. Vavo nakotsaha, ha tafadhali harumwa masuala yani, risikentsi na comptabilité ya Ndzuwani na Mwali na Ngazidja, be rike na comptabilité ya ijimla, ya ijimla ya imasiwa. Ya imasiwa. Maana croissance économique, yo uja ha ijimla yatru. Leo neka rakongia parmi les pays à revenu intermédiaire, yo toujours kamba vavo Wandzuwani, waliona entreprise nyengi watsongesa, au facteur fulani ya Mwali, au facteur fulani ya Ngazidja, be pvo yatsanganyisiwa harumwa ijimla, yatsongesa entsi yatru yatukuziha. Ye équipe nationale ile iliyo pvale, pvwa wana wa Mwali, pvwa Wandzuwani, pvwa Maore, pvwa Wangazidja. Be victoire yahidja nde Komori. Vavo iyo nde esprit wasira lazima nirike nayo. Rilishe, risike rahivingwa Ndzuwani, ravingwa Mwali, ravingwa Ngazidja, be Komorini, lazima niriundre ha uvwa moja na biswara. Mwana Mkomori msomo namba waye kasi mwema wa hushinda harumwa zidhwamana za ambilwa amba he mwenye lawa, be si dja djikamoufle harumwa Undzuwani, harumwa pvanu Wandzuwani ndo watolwa. Aha, wawe ndo watolwa. Wawe ndo warengwa usilindwa na résultat. Iyo nde hali Komori itsodjo ipvwe ngayo, na zo nde zifikira za mhuu wa idaula, azirenga, waika sa hasibu amba, pvale pvwa Wandzuwani wangapvi, pvale pvwa Mwali wa, ahambilwa amba pvwa mwana asoma, aliyo pvahanu fulani, atsoshinda afanye hazini, asoronga basi na mniri yeye, riji. asivolwa. Neka aonehwa namba asifanya, asambelwa amba continue. Aonehwa namba kashinda, asiremerciwa, avelehwa pvandru pvangina. Donc, iyo tsi ukamba pvwa Wandzuwani wengi, pvwa Mwali na kutsa nicorrige ntrongo iyo, nuhambiye, ambe Komori, ini shintru shimoja, wasi wantru wa pvwa moja, karisina namna katsido hukamba rilishe zibalibala za wana calcul wa titi, mana leo ye dunia isa évoluer, wana politiki wa miji, na mabavu, na zisiwa, mwelewa amba kasina place, harumwa i cadre yatru ini leo, rizelewa amba ritsanganyiha, neka connaissance za Nyumakele, neka za Koni, neka za Mbadjini, neka za hule, riahizirenga ritsanganyisa nde Komori yatru itsoba sawa. Oh, marahaba, marahaba bwana Yasser Ali Attoumane. Ha undjia harumwa le suala lihalikianao na wanu walio kinyume na Azali Assoumani walio harumwa ye Ulaya, Farantsani, ikao wao ndo madignitaire wahe opposition apvaha, ikao wendji wahao waka pvanu, ngapvo tabuhithi razifanya harumwa ye mahakama shabakati la internet ya, eze ntsi mbili ndraru ralanizo hudja ya ukaya, ngapvo mandat d'arrêt zahisa, ani une vague de mandat d'arrêt, zahisa zasinyewa, zahantsiwa, zilinde wandru wao huka nge mkinishi hao, ya uka ngwamba, uka ngwadjao omwezi wa mai kabili. Wewe ndo udjoka utele walahiki hunu harumwa eshiwandza sha ndege ka ngwadjao. Le suala ilo ngalidungao e sharia, iyo siasa ya uka pvanu ngapvo mndru yasiblewa, e pvanu nyinyi sirikali, hau yezi, isible wandru iwatsahao, hau. Tsikata mwana manono. Mana pvanu wantru urongoa amba pvwa daula ya démocratie. Tout d'un coup, wantru udja wa dévier, warongoa imahakama kaistehiwa. Suala linu kulazimu niwadzise nde mahakama. Mana wo ndo watoao zi mandat d'arrêt zinu. Mana mengoni mwa wasi wantru wa siasa. Leo tsapvani, meso wakati ntsodjo tsatakewa amba pvale, pvwa mali kasonehwana. Nsiye uhakamwe ndrongo amba pvale nde pvo naka na Azali, nde ntsahao nitinu. Pvantru waruma, harumwa entsi. Ili yamba imahakama itsaha, isiwatsashiya wantru wendru wadjibu masuala. Ha usoni mwe mahakama wadjirahatse amba zile kwelwa untrambo. Wantru wao wasitawa warongoa amba wao wantru wa siasa, pvale Azali we dictateur atsafunge wantru wa politiki. No wantru wakana yezi. Yo haki, ha? Wahukumulwa, leo mono Sarkozy tsula harumwa maha miraru. Mdzima ferme na ntsi na sidjidafi, harumwa intsi ya, basi pvapvo Farantsa yo ntsi ya dictature. Donc, wo uneka pvwa wantru wadjao pvapvo. Mois de mai, Komori hunde hao. Nuru ala nuru. D'abord Azali arongoa amba wadje wadje watsanganye. Baya sizungu hadu warahafu. Be mtru atsodja pvapvo adja asikwa na taabu zahe na imahakama, imahakama itsomhukumu, na iyo nde irongolwao, État démocratique, État ya justice, ndo kama mtru aifanya halatu ahukumulwe. Be mtru aifanya halatu itsuhure mambiyo atrawe, ende adjirende réfugié politique. Amba pvale, pvwa dictature hoho, ntsane nafungwe. Oh, marahaba, marahaba, wangalizi watukufu wahe shabakati la internet, marahaba nyontsi pia mdjoka uridunga harumwa eze habari zatru za Komori, neze mbawa za matangazo rasharikiana. Mpango wahatru utia ye nihaya yahao sha hamwiso, bwana dhwamana jimla, ridjohandza urongoze wa Komori ikao ngauna dakika ndzima ya urongoza wa Komori, eka ngapvo ndrongo ikao ridiwaza karidja huzisa hau message muhimu yandza uipveleshe wa Komori. Wa Komori ndo welewa amba zi proverbe pia zenyesa amba mhono moja kauremesama, kofu moja kaifusundra. Sirikali kairisera. Naritsanganyihe zinguvu zatru zontsi pia. Ruwane na uwade unu. Liyo amba ndo urema we dunia. Wasike opposant, wasike wa sirikali, be kula avinga fikira, avinga mali, avinga matériel, rizirenge. Relewe amba te aya ye msafu ne rambiya amba, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Naritsanganyihe wasi maislamu. Wantru wako pvanu pvamoja ndo wadjuwa wavurana. Ndo wakati, djondo dibwavu linu larema ye dunia, liri réveiller mpvavi. Mana kula zaja wanadamu zifikiri. Amba mana ntrini. Ili yo amba bunguru nde lini. Lishindi zintsi zo zibwavu. Lishindi wafalme wa libwavu ta wasikwa na libunguru. Leo wasi Komori dedeni. Mwantsi mrude unu. Bapvo rakwambilwa amba rilishe ridje riswamilihane, ridje rike pvahanu pvamoja, ili rileye ntsi yatru. Be risike wantru wa hupvulana sheo. Mana pvwa makalima iliyo amba yasurumilwa na wananyatru iliyo amba wasestime amba o kasi harumwa ijanibu yatru ya yezi. Iliyo amba makalima yayi yasuwapvua sheo, yaripvua na wasi sheo. Mana huka kinyume na mwananyaho, huka kinyume na yezi, tsi hurongoa makalima iliyo amba tawawe tu ne yasuhuteza sheri. Mana pvwa ntrongo iliyo amba professeur amozirongoa, zo mtru ufikiri amba ule taka paro nge ya likoli. Pvwa mtru iliyo amba pvwa mana amozirongoa, kazistahiki. Tsisitsaha nazisite, mana wo shafi ha nguvu. Wo shafi. Wantru waelewe amba kapvasi hupvuana sheo ya paro ka siasa. Siasa yangina, na hurongoa hutamka zifikira zaho en tant que mtru ulio kinyume ne yezi, yo yangina. Donc, nari waelewe amba hwenda mbeli ye ntsi ini, ndo wantru huka shintru shimoja. We libungu lini lirambia. Rontsi pia rakodjipara malagoni. Rontsi pia rakodjipara harumwa mswiba. Rontsi pia, donc, yakwenyesa amba si wantru iliyo amba si wantru wa shintru shimoja. Untsu ndo wakati ra lazima nirivurane. Na waje wakentsi na mwananyao Imamu Azali wakentsi. Wamwambia amba ntrini ndatso ifanya wote ntsi ini ijwende mbeli. Mana kapvasi question ya huka amba pvale wantru waja hadisi, amba pvale platsoka u président Dedeni. Wakomoro watsauwa, wala karisina eta iyo ya huka amba djerambilwa amba pvale transition, ule na alawe, ule na aje. Zo rilawa pvapvo. Wasivinga fikira zao. Waja mbezo ra Azali. Wamwambia amba wamofanye ntrongo ini, Ikomori itso tukuziha, Ikomori itso enda mbeli, Wakomori watsolawa harumwa taabu. Iyo nde ntrongo wami nakotsaha niyenyese pvanu, nirongowe, amba wasi risikubali amba wananyatru we diaspora wo mengoni mwe zimbenga zisaidia we économie ye ntsi ini. Wananyatru maopoza walio harumwa entsi iyo, wo wantru wasoma, wastaarabu, walio na fikira, amba wahidja wambazo raisi we daula, zitsomsaidia zaidi zaidi. Pvapvo risuwatsaha waje djerike wakati umoja, mana wakati unu pvani, unu tsi wakati wa siasa. Unu wakati wa huwana na bungu lirema we dunia, una wantru hufikiri emaesha ya Wakomori. Pvapvo, kula mwananyatru opoza alio hamo laguwa, hususwani risijivwa rimkiye, amotowa nyasiya, awu amotowa fikira, za humwambia Azali afanye, ta Wakomori wasife wengi. Ta Wakomori libungu linu lisiwasike. Ta ripara amba wao hoho, ma opposition, wendre mbio wapara msaada, wa hudja wadja saidie hunu ili Wakomori wahifadhwihe na uwade unu. Be wakati unu ntsi wakati wa hudihidzana, na upvwa pvani kapvasi kapvabulwa kampanyi, wala karisi wakati wa zintrongo pia za stand-by, économie iremeshe hamontsi, pvapvo risilindra mana pvwa ma économistes wengi walio mwendze hoho, risilindra wantru wengi walio hoho, wadja ripve zifikira zao ili ridjuwe ripvwe ngayo. Na pvapvo, iyo nde makalima yangu nakovendza nimwenyeseniyo, mwambe amba iyo nde zangu fikira, na zo nde zo nizo nao, amba nde zilio, na zo nseamini amba zintrongo pia marude hale unamwambiani, zishemeledza upvamoja. Na rike pvamoja, nde ritsoshindao riundre intsi. Mtru asifikiri amba amoteza intsi yahe sheri, amopvua uraisi we daula sheo, pvale waye nde atsokao mtukufu. Mana shiri utsaha ushike ntsi ndiye, mtru kashitilia miba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba, marhaba, bwana Yasser Ali Attoumane, marhaba, wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya nyontsi pia, mwastahamiliya ha uridungiya harumwa wo mpango unu, na ushukuria wadjau nyontsi pia mdjoka uridunga harumwa zembawa za matangazo rasharikiana pvwadzima nanyi. Mtsilawe harumwa ye mitrambo yontsi pia no udo wahe shabakati la internet ya ukaya pvanu ndo pvahanu ze kweli zilawao. Tosa na salamu hodju ya.